lot lexersis ankor, parey kouma dernie fwa nou ti fer enn twisting, nou ti fer, zot rapel? Mo espere zot inn fini fer li, mo'nn donn zot full 2 semenn pou fer sa lexersis la. E kifer mo'nn donn zot 2 semenn pou fer sa lexersis la? Pou ki zot sa parti la, li fini vinn fleksib net. Parski si zot pa'nn fer sa premie lexersis la, sa deziem lexersis, seki aktielman nou pou al fer li la, li pou vinn enn tigit konplike. Ok? Savedir nou bizin fini abitie avek nou premie lexersis, nou lekor bizin fini vinn ase fleksib pou nou kapav fer sa lexersis la. Dan sa lexersis ki zordi aktielman nou pou al fer li la ansam, sannla, li pou travay avek nou lahans, li pou kas nou hips so gra. De lexersis. Mo montre zot de lexersis. E enn premie lexersis, seki mo pou montre zot, 1 minit, zot pou bizin fer li alaswiv fwa trwa. Ok? E zot pou al dan enn lot vites, li pa pou parey kouma premie lexersis la. Kan zot pou gete, zot pou trouv li, li parey, me li diferan totalman. E deziem la, li pou ed zot kas sa bann gra, seki dan zot hips la, seki dan zot lahans la, li pou ede boukou mem pou kase. Be, san pli tarde, nou al fer li ansam avek Poonam. Nou ale, nou ale, nou ale, nou ale, nou ale. Ale, vini nou fer li ansam aster. Zot pou trouve pozision li parey kouma premie la. La, lame drwat, zis lerin bizin bouze. Sann kout la, nou pe fer li, lame si memtan, li pe al vit-vit, e nou lerin, nou vant memtan, li pe bouze. Ok? Li pe al dan enn lot vites. Rapel bien, lame si li pe bouze ansam avek nou lerin, nou vant. E sa, li pe donn enn zoli sok dan nou lahans. Samem mo pe dir sa, li pou travay dan zot hips extra bien. Kan sa lexersis la, zot pou koumans fer, lerla premie lexersis, seki shape it with twist. Zot pa pou bizin fer li, me selman avan fer sannla la, definitivman, premie lexersis la, zot bizin fer li pandan 2 semenn pou zot fini abitie, adapte e lekor vinn fleksib. Ok? Apre 15 segonn, zot rekoumanse. Zot fer li koumsa pandan 3 minit. Zot kapav fer li 30 segonn, zot atann 10 a 15 segonn, zot pran enn ti repo, lerla zot refer li 30 segonn, ziska ki zot ariv zot 3 minit. Zot pe trouv li la, anfas, zot pe trouve kouma sa li pe koumans travay. Ok? Nou pe fer li ansam la. Nou pe fer li ansam, nou pre pou termine mem la. Nou pre pou termine mem, enn ti kouraz ankor, nou pou reysi arive. Preske termine. Vwala. Avek tou lafors, kan sa lexersis la, zot pou fer, dan 3 zour mem, zot pou fini koumans trouv vizib. Vizib, li pou vizib dan zot lekor, kouma li pe koumans travay dan zot vant, dan zot lerin, dan zot lahans. Top. Nou al fer nou deziem lexersis. Deziem la, li direkteman travay avek nou hips. E sannla la mo pou konsey zot, zot pou o debi, zot fer li zis 1 minit toulede lipie. Pa fer li plis ki sa, parski li, tansion zot pou koumans gagn tro boukou douler, seki li pou dekouraz zot pou demin zot refer li. Mo pou kontan toulezour zot fer li bien, parski sannla la, li diferan mem. Savedir, zot inn poz zot lame, zot pou pran enn sipor avek miray, e zot pou lev enn lipie. Kan zot pe lev sa enn lipie la, toutswit zot pou santi kot zot lahans, kouma li koumans travay, sa lipie ki'nn leve la, e deziem lipie ki zot nou'nn tini la, ki an debout la, li bizin res drwat, zot pou santi ladan osi, parey lefe li pe fer. Toutswit pou toutswit, zot pou koumans santi sa inn koumans travay. Sa lexersis la inn koumans travay. Sannla la mo pou dir zot fer li 1 minit, zot kapav fer li 30 segonn, zot repoze, 10 a 15 segonn, lerla res 30 segonn zot fer li, lerla alalong, zot ogmant li. Me selman zot pa prese pou ogmant li, parski sa lexersis la, li enn tipe dir mem. Ok, selman zot pou trouv rezilta extra vit. E ankor enn zafer mo pou dir zot, bann personn ki inn opere dan zot lekor, dan ninport ki plas, li kapav reste dan vant, dan ledo, dan lipie, fodre pa zot fer sa lexersis la. E si zot ena pou fer, apre enn 5, 6 mwa osi, zot fini konsilte zot dokter bien, lerla zot fer. Ok? Waw! Ki zot dir? Paret zordi pou zordi mem, paret gra la inn kase, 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 hein. Paret toutswit pou toutswit nou koumans trouv so rezilta. Waw! Ki zot dir? Zot pa bliye, zot like, zot subscribe e zot pa bliye share. Si zot pe trouve so efikasite ziska ki oter li ete, zot fini fer li, apre zot retourne avek, zot met zot comment. Pa bliye, comment li enn zafer bien inportan, parski kan enn personn pou vinn get sa video la, definitivman li pou rant dan comment, li pou rod gete ki feedback ena. Zot feedback, li pou ankouraz enn lot dimoun pou vinn fer sa lexersis la. E ki zot dir? Nou pe arive la. Nou pe arive, nou pe vini, nou pe amenn nou silwet, nou pe amenn fleksibilite, nou pe amenn konple. Ok? Be, nou rezwenn laprosenn fwa, san pli tarde, kapav sa semenn la mem. Ok? Be, aster la, mo dir zot, orevwar, bye bye.